Kardom don marli atum, kardom dei ho. Pinso aphan ta kardom lo, arso aphan ta kardom. Kadokave aphan seme. Lapen neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen akiru pilo. Lasi pini nanglitum pen chethan ponji alam ke lalo, masapso asai sita klem mo nangne pusi kipudam. Labangso athepi si enpon. Athe neli bihek lole labangso asai keklem ke pura nangning chepabi nangne pu alam si pudam. Lasi klem pame nangji pu alam si pu neli nangtum aphan pini abang ke nangkethanji aphan si ning arjaplo. Ahok neli thekthe nangtum aphan paklardak alam, pachinidak alam than thekthe tahai. Sitame ning thelo, nanglitum neliphan nangkethandun, nangkeperedun, comment nangkepidun helo neli ning kethe parpiklo lapen nanglitum nangkepakeng helo neli kecharli ponlonglo, lasi ning chethelo. Lasi chethan damphilo nang, ilitum kethe alam do, akibi asai jongsi klem pame thekthe pute kosonsi akethe asai klem dam thek pute. Halabangso alam si neli than than ingtung. Lasi itum example chethan damsi nang, nangli inut paper boy tahai, ba nangli inut mail boy tahai, nangli inut postman tahai, ba nangli inut kulat aso chubichot lason han kachojor abang tahai, ba ajat asai tahai. Sitame nangli kopi asai si keklem ma, klem pamenon. Athe ke halabangso asai neli ke han chojor chot apot klem tap klem phrupo la kali. Han kejor sitame han jor pamenon. Apa ador anam ateng pen jornon. Lapen han cham pame pame pen bi pame pamenon. Labangso ahan nangcham pame bi pame pen ajok nangliphan, nangli kulat along la-an sose monit kevangji aphan nangkenam aphan vangthupo. Lasonsi nangli paper thondam, paper thondam sitame arnivang ta thondam vetvet do. Apor ateng pen palelo, klem pamelo, dam pamelo te hala nangliphan nangketoi abang ta nangliphan ning sampo. Lapen nangli keklem ta hala nangke-en adum to ta ning sampo. Lasi hala klem pamelo putangte ladak ta nangliphan ahirjume nangpidunpo, nangli aso asai si keklem kechenglo ke dei, sita mo aphi ke laso monit mesenpo jong nang angsong arlu chetchetpo. Lalo nangtum aphan nangthanpo nangtung ke lalo. Lasi ladak ajat asai le klem sitame itum klem pamelo putangte ale doji. Lasi the the ningtum aphan chethan nangtung lalo, nangli inut reporter mate ma media tahai. Media lo sita nangli media jongsi klem pamelo tangte, pherangke jongsi nangklem pame thelo ta nangliphan ale dopo. Lapen chepiduk, lapen klemvet damvet, lapen nangliphan ke neli aphong aphong alam along ta pulo. Nangliphan nangkaningjedun atum ke dopik. Sita hala kali kematha nangji ke nangli kopima keklem hala helo. Neli ke media chole thangta kali la kali. Nangli aso akethe la alam vangvelo. Sitame nangli klem pame nangpo, sonsi dolang business. Bepar bijon mehta thantanglo. Itum han kejor pen chenglok itum kopine sonsi chukangtip akulat. Chukangtip akulat ta jongsi nangkangtip ta kaita nangning thisu jasi kangtip pulo tangte nangli akulat along vangvedetpo. Sita nangli jongsi kaike ta ning nek kangni kachingki kachethan pen le lapuson alangtum pen chingki chethandunlo putangte nangliphan man nangpipo, respect nangpipo ba nangli kulat vanglemdetpo lalo. Lapen ason thaksi kam keklem labour, labour atum aphan de hajira keklem atum sitame jongsi kam klem pame, hajira klem pamelo, bang laso asai dam pamelo putangte nangliphan kaita nangripo, laso monit keklem mesen. Laphansi kait nangliphansi aning dopo hala nangketoiji atum ta. Lasi aso asai sitame nangli jongsi klem pamelo putangte ladak pen ale dopo alam ke lalo. Lason dak thaksi nangli inut thanbanglo, me thanbanglo, ba lo kethanbang putangte nangli lo than pamenon, nangliphan mo arnisi ke nangliphan lo kethan pen ajok nangli nong ta dopo. Athe nangli kethan pen ajoksi nangli student mate osomar atum thekji apotsi halaso ketheklo pute nangli ale dopo. Lasi chinilo, nanglitum si neliphan nangtheng tahai, sitame neli kaningje dam ba kethan dam kangtung abang ke ajat asai le klem tame klem pame nangpo, dam pame nangpo lapen asai bihek le asap vet le pu nangli ning bing nelo. Asap vet asai tame nangli klem pamelo tangte laso pen ajoksi nangli arlu unpo lalo, nangli ning chimina. Lasi neli kejutsi alam kipudam kangtung abang ke lalo. Ilitum akhei sitame bor-i pon lonang. Ilitum kabor-i nangji abang ke lalo. Athe itum bihek le, ajat le, ila ter-o le, lason keklem no le, pedi lason ning abang, ingthin abang itum mathathe dena. Neli ta mathapi kaita do, lasonsi kamatha do. Seta pini pen neli ta nanglitum aphan nangthan tang do pusi neli ta kamathathe aphan neli methang ta bor-i ponpo. Si nanglitum ta bor-i non, sohek aka asai sitame itum klem pon pame nang, dam pon pame nang, ilitum laso pen ajok ilitum aningkan aningkan ta lapuson klem ponbom dam ponbom lote, bonsi rat atum nangchinipo, nangli sitame angsong arlu unpo. Lake neli kipu alam kali, nanglitum chiproman tame, ba nanglitum chelang tame, nanglitum sitame bonsi so angsong arlu unji. Lasi ajat asai tame klemvet nang, neli ta klemvetpo, neli klemvet ateng pen nanglitum sitame klem ponnon, nanglitum ta arlu ponpo angsong. Lasi ning aronglo nanglitum pen kachethan long apot, ahok neli nanglitum aphan lam paklardak, pachinidak, choklim kalidet tahai, sitame ning thepik, nanglitum nangkanghon thepik. Lapen nanglitum nephan nangkanghon pen ajoksi kaiketa neliphan nanglangdun, nangkelangdun atum kaita nephan comment sitame nangpidunlo, lasi neliphan comment nangkepidun akehai lapen akehaipi akehaipo atum aphan neli choropiklo, lapen korte lapen mumar bong atum aphan anta choropiklo, kaike neli channel kelangver atum aphan neli ning sampik. Lapen nanglitum nangkelangpi, nanglitum a-comment pen ajoksi neli keklem ajakong longbomlo. Lahelo, nanglitum pen akenangji abangke. Nanglitum jongsi comment ni pilo patangte neli klem la-ansi damthekpo. Si ning aronglo, nanglitum pen chethan long apotsi, lasi pini a-topic abangke masapso asai sita klem mo nangne, mate ke kopilo ma, khinde nangne. Klem pame nang, dam pame nang, arnisi athe cholongji. Kejutsi alam ning than thana. Thengpi arong isi amu pen, amu echok pen aphi abangke arvo isi hini si nangtetji. Sita aphi ke nangthechet, nangthechetpo, thepik. La arong nangkemanji aphan ko-an ne kesung de amu along kedo. Sita laso jongsi arong nangvanglo, lapen arong nangthelo patangte laso arong kethelo pute ko-an ne kelang me alon kedo. Lasi non itum masapso vet asai pen klemlo patangte arluchet, arluchet, arluchet. Bang aphan chethan long lang. Aphrang ahut ke neke lasonsi klemlo. Neke paper thon namlok abanglo. Ba neke kulat kedo atok si nidun lahai po han kachojor abanglo. Ba lason hedi isi mo aphi kachethan longji aphan hedi isi mepik. Mate non kevangji ove kimi atum aphan, ilitum pen non aphrang kevang ove kimi aphan ta itum paklang ponthetpo labangso alamthe. Lasi ahok ne kaningje rat alam sitame ne pen aphrang atum lason keklem dolo, lapen halatum keklem kedam thekdun long pensi neli tame nangthan puthot nangthan longlo, lake neli methang keklem long apotsi nangtum nangthan kali, bang aphan kethekdun long apotsi nangthan than. Lasi neli methang pen nangtum pen klem rapet nang, dam rapet nang, lapen itum society, ilitum akhei angbong, itum la-ansi kachinghon pon thekji, la-ansi kepaphrang thek aphan itum bor-i nang. Lasi kaiketa Karbi akhei achethe pading nang, lapen neli lamthe ta lapu-ansi ington-iklo. Kardom kadokave aphan.